Тухан берене салгыбын, бүгін әрісе Госдума тігір пенсия сағын үрдетті тұғынан соқуан барылын бастыка ағыға ылынылар. Бұл әрені дойдолық тоқтыры кейнік жүрліхәлдер. Регионлар бейлерін әтелерін келдерілілер, әл түмен депутаттыры ұғы келен олық тоқтырын бенсияға тақсар сағы үрдетті қарибатын тұрсалар. Госдума соқуаным 2 сағы далындағына олар е сақасыр олық тоқтырын барыларын қарияды. Қайыл ғоталақ жоңғы пенсия тақсар сасулары баты бұтығынан пенсия фондатын сақы серіне аға салатын салаятшы Гөрге Степановы кітті көрсетті бет. Гөрімі қауыш өте кәне. Өте кәне. Әдетін білген әтті бет Госдумаға бастықа ағы қалынылар. Әте бастықа ағы ден қайдағы оны топихеге сақы серін ұлары тұларын көрділер дұ соқтыны. Өте кәнен күнді телевизордан көрәтшілер. Бастықа ағы ден ұнтын бұ соқон опсай концептуалынай балғынетін ұлналылар. Ұнтын екі соны үхіс ағы ден болар, оның бұ сақа әріттен, үл түменттен, профсоюстар әтейлері бар бұта, общественной палата бәйтін әтейтін келдер бұта, әті әтейлер бары екі сағыға көрілілер. Олығын қолыбыра білеген сүрінден үлі мантан күхін барықтақ. Оны же бігі Государственной Думы бұд депутаттара, Федерация Хебетін членнері үл түмен бұл үлдархан маңна бәйлерін тұқтырын әтектәктір білден тұрар. Тылларын өстерін, онына әтейлерін тұруыла харғылы әтектәктір. Ағаяқ тылы пенсия систематын көпсер болақына білеген бігіға пенсионер ақсаны әлбей тұрар. Маңна риялы? Бұл слайддаға көстер. Білеген ғақа әрегер 2017-тінші пенсионер олырыр. Оғынан баран саңа пенсияға тақсар, жомбы тақсанынара ғайы тұрар. 11 ғылаға бігі сылға, Хүрбек етігінші саңа пенсияна абып аллақ бұтына, бұл ұрыңы сылтымығынан бігі бары соғы 17 етігінші 100 пенсияна анаты бұт. Анығы слайдыны көрі қайын, манна бұллағына бігі әтәбет тұғы бұ пенсионер ақсан әлбей тұрары, саңа нағын атшы тұрар бұллағына дейін. Бігі жоммұт олырар састыра ұхата. Оның қолбыра бігі бұ динамика графикаға көрі өк бүтін сөп, ағыңын састақ пенсионер бұ кәлінікі 5 сыл ұстаты 30 ағыс бірген әлбәті. 12 ғыл ағаты ағыстығынша ағыс 100 пенсионер арма састақ олырор болылағына, білеген бұ сыл сағатығыр жоу 12 тұғыншаттан тағысыта. Оты оныңа бары білебет статистика көрдерірінен, анығы слайддаға бігіме көрі өк бүт. Орты кәмей, олығы олыру орты кәмей бейхіме лаппыр дәйті, білген ортытынан сақа херін олықты ақтыры 71 састырғарды олырылыр ден статистика тәр. Оның қолыбыра анық бір өттінен үліхет кей ақсаны ағайы тұрар. Орыт қолыбыра тұғы ғоныз сылдар, нүл сылдар кербейлерігер, бір пенсионерға 4-5 үліхет кей келер болылағына, бар әбіт болылағына сақа сергер, білген бір пенсионерға 2 керек кей. Үлелер кейтіксер. Онтан бігі білінгі пенсионный система бұд солидарный принципка олығыран барар. Олады білігін үлелер хеджар, әдер, орта астақ, үлелер жоннор, білігін пенсия олығыр жоннор, пенсияларын үбінен ағанан қатшиялар. Білден тұрар үлген бұ пенсионер әлбәйіне, онына бастан тұран үлелер тақсағына, атшағына бұ пенсионный системаға ұлыған жайынан орар дейді. Бастытан тұран әтеханада бігіге соқуан барылығар, сақа әрігер бар, ұғы құты әргімті олырыр бұғытынан, ұрыққұттан, үсі сәбейскай сағаттан олықтығымыт үлгіғаталар бұд бара қалылар. Сен бір бігіге ұрыққы құрдық 5 сілерді пенсияға тақса бұд, онында әтеханада бұ реформа бір күннәқ болбатақ, бір сыллақ болбатақ, сүрдіақ ұғын бұғық. Кәмінәқ, анығы слайддаға көрі өқайын, қолыбыра бұ әр жоңға пенсия бұд, бұ мен маңына білеген сақа херінті, ұқ әргімті қолыр өржоңыр пенсияларын қолыбырдан ағылым. Ам бастан 6-10 тол бұд. Тойыз, әр кейі бастан 6-10 сағығар, 2-тінші сүрбе ғасылыға қатақсыр. Олады 10 сылынан бірді бұ соқуан толыру үлетігер күйігер керек. Онтон жақтар бейхан ағығығар, аң бастан 2-тінші 34 сылыға қатақсыр. Олады бұ білеген 2-тінші 976 сылыға жақталылар, бейхан ағыстарығар деп үйді тақсырылар. Олады әр жоңы 10 сыл, онына жақталыларға 16 ғыл ұсталақ бұғық кемдетіп. Олады пенсия саға сыйы үрдір. Сылайы бірді сыл үрден. Оны қолыбыра хорық жөнлер әтелдерде 19 сылтан бігі ұжал тоғымыдыр, бейхан ағыспытыр тақыптыр, оның бол батақ. Бұл график. Қолыбыра чығына білейм бұрысыды үйдеді қа, бұл әйел саз бейхенін толар жақтар, кене
тақсыват. Кене бир сыл хойутан, бұқылыбыра 6-9 сылағы жақтар, 19 сылағы бейханың толар болығына, кене пенсияға бир сыл хойутан, 2 түгінші сүрбе аллағы тақсыр. Ол күрдік әме бидді ғылы білден, бұл маңында барты көстен тұрар. Арыл қайды көстерді. Ол аты қылыбыра бейхан, Хүрбе ғылға толар жақтар бейініне көлінен? Хүрбе кеге, хүрбе бір ғылаға бейінің толар, хүрбе төкке, әте күрдік бірді сылы білдер, әте бітім күрдік аң бастан бұ толару хокуан ұлылар түбелтетігер ханға сағығар бейін ағы сағығар жақтар, екі түгін шоту төт сылаға бейді тақсыр. Оны әте бітін жүл ғоталар бұ тұрдыңа қалылар дейін. Оны әте ғоталар жынақсан чөпчі білдерді құлығыра, онында пенсия тақсайшыларға бір хелінері қас болар еді. Льготалах категориялар білігін бігі қаққа әрігер добочылалар дейхінады. Аның слайдаға бігі көріп бүт. Бұ бастан тұран самай ұлахан льготаны бігі қа ұғық құты әргім тәға 12 сылттан итағаға соқ, үлелі әбіт, онына иккеттен әлбек оғыны түріп бүт жақталар льготалар ақалар. Кенелер бұ саңа соқуан барылы ұлылар да түбәлтелергер. Ұрыққы күрдік бейхан састырғыр пенсияға тақсалар. Бұ маңына көстерінен 2 түгінші 10 сыллаға ұтылы бұд бұ перепіс түмігінен түрір састақ жақтар, қақа хелгер олар жақталардан бейхан ағыз бірғына. Бұ 2-тен әл, 2, онына 2-тен әлбек оғылық. Бейхан ағыз бірғына, сен бір пенсияға ұрыққы күрдік бейхан састырғар тақсалдар. Тоғы дейті қына кенілер 12 ғылтан етіңа хасуық сақысырғар әбетаратын құтығы әргімті регионларғар үлілетілер, онына 2, онына 10-тан әлбек оғылықтыр. Онын білігін өттің бұл 10 сылақ шақшы. Бұл кенеттен ағыз сыласты, бұл сыйппара лаппа әлбек болықтар. Әлбәті бігіген әйлене біт әлбей тұрар, онына құлыбыра бұл государственный әйті ие қапыталын программатын ең күрдік государства өйір программалары бәйтін ұлаған қылаттарын келдерінлер бұл ғыпырасы ұлаған болу дейінді. Отчығына бұғылы дәді құлыбыра бұл сокуан бұралы ұлаққа кейдіғаны дағаны, сақа херен жақталары бейін састыры тақсықтырынсы. Пенсия ағытын, стаж ағытын, пенсия кемеге қайдақ ағыларын тарибат. Ол хен маңы реформа дейір табылды бат. Хокуан бір әрі олары тыны келдірер. Пенсияға тақсыр сағы сұйы байы 16 сыл ұстата үрдетейіне. Аны 2 сылақан категория үлгөтніктерді ақпыт, әте бары сұғынақ жандар білелер списочниктер дейін бұралар. Үлгөтінай үләға үләлелер. Әте шахтердар, летчиктар, авиадиспетчердар, качығардар. Ғырхан үліға ғыр жаңына дейін қағып, ол үлелер, ол доғынастар, иделер бары анал спехекке үлі ғыр. Ол күрді құлбыра бұ бігі 2016 ғылағы чақшы бұтынан, сүйіз 9 түгінші әркеттен бұ сүйірбе бірғына. Ол аты бұ пашты 30 ағыз түгіншіта, именні инник ғырхан үлелерге үлелер. Бұ жаңға әме пенсияға тақсар састыра қалар. Құлыбыра бастықы спейхекке өлелер жөнлер, әте самай өттен сиранныгар, әте бігі шахтердар бұд, забойшықтар бұд, сир байын қостану тұғар өлелер жөн бұд, ұрыққытын күрдік түрдің бес астырғар тақсалар. Инне бігі екел ғота бұд қалан тұрар, бастықтан тұран бұғы рахан ләға өлелерлер неген, онына әбейтін өсі бес сыларды бұл ұ 15 сылтын итағаға соқ сақа сіргер үлләйіп болық тақтыр. Оның құлыбыра бұл бігіге ұғық құты сірге үлелер бетін бұғытынан саңа соқуын ұлылар да түбәлтетігер, шөптөх, чәпчетейлер, онына кейін арыңалақ бұл үлгөтінай категория бар дейі құсып. Сен бір бар. Олата құлыбыра тетіне балериналар еген білі әрді тақсатшылар Дұрубия қарыстабылын үлігеттері, оннам, әте әпетін күрдік айар үлігеттерді, бігі бұл опера бұд солистара, балет солистара, әрді пенсияға тақсылар әті. Кенлерге бұлағына, әте ме сүрбе 5-30 сылден стастырын әрді білдері қалыр, үрдебет. Оғынан баран, әйелгеттен әме пенсияға тақсылар састыры бірді ғылынан сылайы үрден. Мұңытур көме ағыз сылғадылы үрдіқті. 35-тірер болдағына білген түрді? 35-тірер болдақтырына құлыбыра әйіл өтіт алтталарғар, онтан әйіл өтіт сәттелерігер еті көрдік, мұңытан ағыз сылға дейірі. Там ағыстыңын сол, онтан әлбәкінің бұл батақ ағыз сылғадылы мұңытан үрдіқті. Еті ұчуталар,
брастар медицину лягеттере, он на те аяр лягеттер. Отон биги холора бу саха сирин ухо кото сири тумны тей сири биги клима потому что тантуран эти уларатылрекилдерелер. Эти не холор корюхтере декки сагага. Я устук вопрос, а то тебе бастан беги как все тебе цала не ты говори, потом курдук беги депутат тарбит, беги то республика правительство то или дархана хайдах турула гарттан, он то республика работал батах, уху кото эргим тяга сюрбет ют регион кирес. Ол регионнер бара. Урманская та хагалан чукотка хатие. Ол регионнер бара холбахан саналарын тюмен бир Этинен бир келимсе була нулле тахтерне багарити тухтар тахсахтара эти кинлере тилере ылдыхтара дехэ. Яннах булар булар. Яннах билер турар бир субъект этереду эбетер бу сюрбет өт субъект этереду бу арас жалар. Гүрүм халыш бу сүрүн сыйлат жоо тухканы бу сокон барлы сахулатын ырду эбетер кемен латын ырду. Билен турар бу сасулары сахы үрдетиден сокон сыла болбата. Бу сахы үрдети нима инструмент дехэ. Онтон бу сокон самай сүрин сыла пенсияны үрдети. Хомойогын бу кенники кылдарга би пенсиябыт урукку курдук тет урукку курдук үрдүк тети менен үрдебет. Урут биги ортотунан сылга тыгынчалы тыгынча иккили мехтүнү пенсияны үрдетерет. Бу кенники кылдарга хомойогын 5 мехтан таксыбат сыллагыр дехмит. Кенники кылдарга пенсия үрдүрүн тетиме намтата дехнада. Олин бу ыях. Бу саха үрдетен бастатан туран самай сүрүн сорук сыла билинги пенсионердер пенсионный хачыларын пенсияларын кемен үрдети болар. Мен бастан эти кепсети хагалтыгар эппетим. Билинги үлелир көлүенне билинги пенсионердер иннигер үбүнен аханан бу обязательстволалар дер. Оно то бу манна көрөгөт ит бу хокуону кайдактагынан туспа кайдагары атын бирере тохтен ылыммакка бу холобра в комплексе көрөктөх деп. Ымыйдагы президент ягын бу көрдөбүттү. Этен турат пенсионный хачы үрдөктөх. Кие ологун ортак уго олого уокта медицина хачыства төрдөктөх. Олок жаак тахама тупсоктөх деп. Бу указтар, бу жайылар, бу государство инициативалары барта билгил эле тактырына. Отчетугар биге бу пенсия сагын үрдөтүнти атынны кылынбыт, онда дириңни көйдөкпүт деген. Сэм Георгий Михайлович, олох тергалы ыстан, ыстан бир битерге мактанабын. Бу көрдүк этнерине ол бу коронаттан биге тергалы үйөрө кеттибит. Бу сааспыт улаханды улар ибат эбиткен. Ундатын агыс сыл улхан араңага. Улхан араңага. Сыя бая улар яры мебилдер улхан. Тохим бир хокон ылыллары сөбиремелер, кердест кердистер кемнер, анан Сэп, Георгий Михайлович, мактанабыт, ага, биремебит бүттү. Анан жаһиге тухан берине көрдүбүт, биге касайынга бир күнү эзердилер. Этеңге болуп.